Mateo, Kapitulo 14. Kan panahon na iyan, nabaritaan ni Herodes na kagsakop kan Galilea ang kabantugan ni Jesus. Sinabihan niya ang mga opisyal, Siya si Juan Bautista, nabuhay siya liwat, kaya igwanin kapangyarihan sa paggibo nin mga milagro. Si Herodes ang nagpadakop, nagpakadena, saka nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan, iyo si Herodias, na agom kantugang niyang si Felipe. Sinabihan kaya ni Juan si Herodes, Sala na agumon mo si Herodias. buot ipagadan ni Herodes si Juan. Alagad natakot siya sa mga tao, huli taminidbid ninda si Juan na sarong propeta. Kan kumplianyo ni Herodes, nagsayaw sa atubang ninggabos ang aking daraga ni Herodias. Naugma si Herodes, kaya nagsumpa siya na itatao sa daraga ang anuman na hagadon kay ni sa iya. Sa pasunod kan sa iyang ina, nagsabi ang daraga, Itao mo sa kungunyan tulos, sa sarong bandihado, ang payo ni Juan Bautista. Namundo ang hade. Alagad huli kan sa iyang sumpa sa atubang kan gabos niyang bisita, nagbuot siyang itao ang hagad kan daraga. Kaya pinapugutan niya si Juan sa laog kan bilangguan. Dinaraan payo na nasa bandihado, itinao sa daraga, asin itinauman kainisa sa iyang ina. Nagabot ang mga disipulo ni Juan, kinuwaan bangkay saka ilinubong, danga naghali sinda, asin ibinarita ini kay Jesus. Kan maaraman ni Jesus ang nangyari kay Juan, naglunad siya sa sarong sakayan, pasiring sa sarong lugar na siblag sa mga tao. Alagad kan maaraman ini kan mga tao, naglalakaw sinda hali sa mga banwaan asin sinundan ninda si Jesus. Paglusad ni Jesus sa sakayan, nahiling niya ang kadakon na tao. Nahirak siya sa inda asin binulong niya ang mga naghihelang sa kaibahan ninda. Kan banggina, nagdulok sa iya ang mga disipulo, dangan nagsabi, Banggina, asin haray ang lugar na ini, subulan ng mga tao tanganing magbakaling makakakaninda. Nagsabi si Jesus, Dai na kaipuhan na maghali pa sinda, tawanin do sindanin makakakan. alagad nagsabi sinda, Igwasan na kita nin 5 tinapay sa kaduwang sira. Darahanin do sako. ang sabi ni Jesus. Pinagbutan niyang magturukaw ang mga tao sa doon. Dangan kinuha niya ang 5 tinapay, saka ang 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit asin nagpasalamat. Binaraak niya ang mga tinapay, saka itinao sa mga disipulo. Dangan itinauman kan mga disipulo sa mga tao. Nagkarakan ang gabos asin nagkabarasog. Pagkatapos, tiniripon kan mga disipulo ang mga natada, asin 12 basket pa ang napano. May 5,000 lalaki ang nagkakan, dai kabilang ang mga babae asin ang mga aki. Pinasakay ni Jesus ang mga disipulo, saka pinainot sa ibong kandanaw, mantang pinapahali niya ang mga tao. Pakapahalian niya kan mga tao, nagtukad siya sa sarong bulod tanganing mamibi. Kan magbanggina, solo siya duman. Asin kan oras na iyan, ang sakayan kan mga disipulo nasa tahaw na kandanaw. Hinahampas kan alon, hulit na sabat sa duros. Kan maaga na, si Jesus nagabot sa inda, naglalakaw sa ibabaw kan tubig. Ang mga disipulo, kan mahiling siya na naglalakaw sa ibabaw kan tubig, nagkururahaw sa takot. May kalag! Alagad nagtaram tulos si Jesus sa inda. Ako ini, dahil ka mo matakot, pakusugaan sa indong buot. Dangan nagtaram si Pedro. Kagurangnan, kung ikaman ang gadiyan, padulukon mo ako sa imo sa ibabaw kan tubig. Madya, Ang simbag ni Jesus. Kaya naglusad si Pedro sa sakayan, saka naglakaw sa ibabaw kan tubig, pasiring kay Jesus. Alagad kang mamangnuhan niyan makusog na duros, natakot siya, kaya nagpuon siyang mag-irarom sa tubig. Nagkurahaw siya. Kagurangnan, ligtasan ako. Ginawgaw tulos ni Jesusan sa iyang kamot. Pinugol siya saka sinabihan. Maluyaan sa imong pagtubod. Ta daw ta nagduwa-duwa ka? Pakalunad nindang duwa sa sakayan, naglinaw ang panahon. Nagsamba kay Jesus ang mga disipulo na nasa sakayan, asin nagsabi, ikaman ang God ang akin nin Diyos. Pakabalyo ninda sa danaw, nagdoong sinda sa Genesaret. Namidbid si Jesus kan mga tao duman. Kaya kinuaninda ang mga naghihelang sa mga kataraid na lugar, asin dinara kay Jesus. Nakimaherak sinda sa iya na tugutan ang mga naghihelang na makaduta lamang maski sa gayad kan sa iyang gubig. Asin ang gabos na nakaduta narahay.